Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кевейксэце урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо. Элатив, исходный падеж. Атястонть, кистэ, ведьстэнть, мейстэ, калстонть, мейстэ, модастонть, мейстэ, ошстонть, мейстэ, очкстонть, мейстэ, атятнестэ, кистэ, ведтнестэ, мейстэ, калтнэстэ, мейстэ, модатнестэ, мейстэ, оштнестэ, косто, очктнестэ, мейстэ. Невтемга, атястонть, велень атястонть минь туинек чопода чокшне ланга. Атятнестэ, атятнестэ мезе ансяк а марят. Ломаньстэнть, ломаньстэнть минь маринек апаро куля. Ломантнестэ, ломантнестэ явсь вейке цёра ды саизе тейтеренть мартонзо. Ялгастонть, ялгастонть саезь сёрмась ульнесь эрзянь кельсэ. Ялгатнестэ, ялгатнестэ, монь койсэ, эряви учомс аволь ансяк шнамонь валт. Скалстонть, эрьва скалстонть кизна минь потявтынек пек ламо ловцо. Скалтнэстэ, скалтнэстэ иля учо ламо ловцо телень ковтнестэ. Кудостонть, кудостонть ошов туемстэ тейтересь мезеяк эзь сае. Кудотнестэ, икелень кудотнестэ кадовсть ансяк камбразт. Тундостонть, тундостонть саезь сёксес модась кадовкшнось коськекс. Чувтостонть, чувтостонть тетям керсесь эрьва кодат налкшкеть. Чувтнэстэ, чувтнэстэ празь лопатне каштордсть пильгтнень ало. Существительноесь элативсэ. Туема тарка. Чопода вирьстэнть лиссь овто. Кедьёнкс. Ружиястонть лелям ледсь кавксть. Субъект. Телень ковтнестэ лембе а эрси. Обстоятельства. Кизна тейтересь тусь те велестэнть. Шка. Те иестэнть цёрась урьвакстсь. Кемгавксовоце уроксонть ульнесь максозь кевкстема: Мезде моли кортамось седеймарий валтнэсэ? Седеймарий – добрый, чуткий, добрая, чуткая. Невтемга, авась ульнесь седеймарий, седеймариця ломанекс. А ней од кевкстема: Мезде моли кортамось комага цёра валтнэсэ? Вастомазонок!